Lake kadokave pen setame hedi live ahormu hedi. Kadokave pen setame itum direct chingki long mate lapen neli arje lapen neli lam kaningje koson ma laso a-voice mate ase ke hedi arjulong pame. Lapen aphrangsi neli konatsi kedo ma pu adim a-place ke lason helo, mane dak hidi alongsi do mate lapen hedi, kopulo ho, net hajat anta di pura adimsi neli non kedolo. Audience bangphu kadokave non nangchetongdun, kadokave abangphu bangphi atum aphan setame neli ahin pen, neli Karbi World Mystery ahin pen aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi neli koson a-place alongsi non kedobom ma, koson adimsi non kedobom ma, ne aphrangsi nanglitum hapu, non neli kedo nathu abangke front camera lo mati di, lapen hala back camera nathu ne nangpaklangdet lang di. Lahelo yo, ada gat lo. Daksi non neli dak dobomlo lapen, mane hedi kedo a-place ta lapen ekdom kopilo ho, clear chai lapen sining arong kelang me lason adimsi non neli dak dobomlo. Lapen kadokave nangchetongdun atum aphan setame hedi, kecheng pen kejut chethan lonang, lapen nanglangdun nang, nanglang tha pusi neli kadokave atum aphan setame hedi chiningrilo. Lapen nanglitum kadokave atum setame hedi nangchetong ponpo pusi neli live kevang along chetong pusi ningthelo lapen video hedi kecheng pen kejut an nanglangdunpo lapen neli lam kethan kopi pisi non kethan ma achoset achoset alamsi ne non than ponpo. Lasi nanglitum aphan non nangthanji lapen nanglitum pen nelitum kachingki kachethan hedi non kosonsonsi chingki chethan ma. Kechengsi alam abangke lapu helo je itum non ahut hedi, an kecho along pen setame dawai pensi choi, dawai pangboi dunji lapen hithi kulat along le itum dam pusitame, dawai aphansi theklongji kalima lang di. Lapen ajat ahormu lo, lang pen kejun pen kechenglok pen mane hormu hortar angton, everything mane angton alongsi hedi itum kopilo ho dawai ahormusi cholongpetji. Lasi laso adawai along pen itum ako kechome kechono lason hedi, kachirimi ahormu dolang ma ave ma laso apot nelitum, neli ahin pen neli kethek an pen nanglitum aphan non nangthanpo. Kechengsi ke lahelo je itum hotel dam-o. Hotel along pen kopilo itum kecholongji. Ladak ke abisi kecholongji ke da, mosola jangthu pen chenglok. Lapen han lahai hui along pen chenglok ke kopilo itum natural mate pirthe athak pen kelong aphormul pu ahokpet ke kedam un-e. Kopilo ho, lai punon, mula punon, bandhakobi punon, lahai hui angton along setame itum har ke kejum ma kalang di. Lapen ke itum non amat Karbi Anglong mate Inglong anatthu ahin abangke itum dawai pu ahormu abangke komsom lason ta do ke dolang. Lasi neli non kethanji abangke lapu helo je, sok along kechengsi lo lake sok along dawai. Di, ladak pensi itum kechengsi ke kodak pen lo kecheng pulo tangte har ke kiyo si cheng kodak pen lo pulote hedi. Itum chili kevar along pen ta chenglo. Lapen kopilo ho, chili vardetlo pulo tangte aklim pathe aphan haihui an tame dovai saide. Haihui ke itum agriculture mate la kheti bati keklem along sitame hedi dovai ahormu saide klem lang di. Lasi hedi ako dothulang, laso asok chili phupo pulote kapasejoi lapen angkur kapacherap dovai pen loklo. Pen aphrang phrang asok le langdamlo pulo tangte itum dovai ahormu ke theklongle, pini sovak toho, lusmon toho, sohem toho, lahaihui ahormu katiki lahaihui so ahut mane itum kelongpon mane a-product mane a-fruit ta komrilo lapen non itum dovai pen chenglok pen itum ason son pen itum chiki si hedi asapso sok bang kelong. Sitame cheri-o sitame un-elo dovai ahormu ke chonghe cheri pu sitame un-elo pusi tutum ta pulo. Lapen ke netum bihek ako ahut alam chethan sinang. Hidi hai bailote ok do-o di. Halaso ok ke kosonsi kedo-o longlo. Lata isi chethan namlonang. Halaso ahut ok ketur dam pulo tangte ok dopikji. Lapen ke prai hai bailo pulo tangte chainong hai pensi baide. Lapen inghan asa sitame esa sani kebai ke un-e. Lalo je halapu ahin abangke pasa bompo, lapen ke ihin anatthu abangke pasa selang. Lasi ok atum abangke ihi pen lapu size anatthu lason kedam. Jodi ne non bag nangpaklangpo, non ahut asok pen aphrang asok abang non avedetlo mati di, ne non nangpaklangpo de. Suppose lahai ke non itum katiki ahormu saidelo di. Lahaihui ke itum mane asapso adongkhok haihui ason lo jo. Mane ladak ke sonsi tikilo. Lapen ke ladak abangke hedi dovai ke non amat ke use pik ane lang. Sitame use nangpo ephrang kevang abangke. Lasi itum kaita lapen ke ok alam neli than-etlo di, hidi ok ke aphrang ahut ke ihi kachesai, ihi chesai pensi hedi, laso ahut ke kejok van ta dolo, lapen ke non ke tractor pensi itum bisi koi ke use lo, lapensi tractor use lo pulo tangte arnisi one day angbong si ko-an lo achiri phokep throkkep kebai un. Laso amatsi ok ta ikup amat jumdun hak ason nangnanglo. Plus ako itum non isi dovai ka-use pen ta ok aphai abangke nangjung kalima kalang de. Lasi lahaihui helo itum non abangke lasonsi dovai ka-use pen angthek abangke mane ok puno hidi ok puno sita hedi kombom ason. Lapen neli non nangpaklang lake pilo ma pulote rikangli. Itum ipok achukor pusitame so rikang le chulu pulo tangte meji lapen ke itum hedi amek cheru pa akpuyuk sitame lata meji. Lahai isi akerap angthek lo. Aphrang phrang pen sitame ison rikang ke hedi use bom do. Amek do-ak lo pulo tangte hedi men men. Non hedi pilo pharmacy. Lasi pharmacy angkang ke dam-et ta chok. Lasi cheru pa akpuyuk ke lapen ke lahaihui men men biji dovai jongsi pidun dak phrang phrang pulote hedi septic puno haihui. Kedoji a-chance ta thebom titi lasi hedi. Aphrang pen ta lason adovai ke use bom, lasi nanglitum sitame use tame pen. Neli ako penap along ako live vangthupo, le chingki chethan thunang pini a-video abangke pu-an si kangtonlo neli ahin pen ta kardom.